Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh, baac Ziouv hnangv jai jangx nqaatv jaax lorz wuom hlo. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maiv gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnangv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie fun jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv hnaangx, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih. korv-lienh, hnangv mbiungc liemh njiec mbuo horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv njengc Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux jaax, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Zuiz limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec mbuo horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv sorngx nor, mba'hnoi maaih lauh aengx muangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Meih se zoux yie nyei Ziouv. O yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Meih zoux yie mbuo Ziouv, yaac zoux yie mbuo Hungh. Ziouv yietc liuz jangx jienv, maiv gunv lungh ndiev baamh gen nyungc-nyungc goiv yienc, mv baac Ziouv maiv goiv yienc. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Ziouv nyei waac yietc liuz zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo dorngx-baaih, tengx jienv yie mbuo duqv hingh, mv zuqc Saadaan morh litc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Zoux yie mbuo Ziouv, hnoi-hnoi gunv yie mbuo nyei maengc, hnoi-hnoi ziux goux yie mbuo nyei jauv. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, duqv juangc jienv naaiv baaux nzung ceng Ziouv se weic Ziouv nyei en. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tov tengx jienv Ziouv nyei bou, bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz. Mv daan yiem naaiv nyei hnangv, norm-norm jiu-baang, yie mbuo mienh jiu-baang, mienh janx jiu-baang yietc zungv tov Ziouv tengx jienv ih hnoi, bun yietc zungv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, zuqc Ziouv daic liouc nziaamv maaiz yie mbuo nyei zuiz, zuoqc yie mbuo nzuonx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, hei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, hei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Tin Deic Douh 1 zaang 26 mingh taux 27 oc. Janx nyei waac naaiv benx hnangv mbuo gorngv taux gorngv theology fai hiuv Tin-Hungh oc. Naaiv benx da'juov ginc. Liuz nor ih hnoi mbuo hoqc taux oc, Janx nyei waac heuc anthropology. Janx nyei gorngv oc, doctrine of humanity fai baamh mienh se mbuo hoqc taux oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Tin Deic Douh, Genesis chapter 1, verse 26 to 7. Tin Deic Douh da'1 zaang 26 yiemc taux 27 yiemc oc. Mbuo doqc i yiemc liuz dangh mbuo doqc camv nyei. Nor mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Tin Deic Douh da'1 zaang 26 yiemc taux 27 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh aengx gorngv mbuo oc. Tin-Hungh gorngv joux waac mbuo naaic maaih eix leiz gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo naaic hnangv nor, oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih, zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv. 27 yiemc, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh. Ninh zeix cuotv benx m'jangc fai m'sieqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mangc taux, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv. Janx nyei waac heuc theology nor. Liuz Janx-Gikc nyei waac naaic theos, gorngv taux Tin-Hungh, logos, waac fai eix leiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv hoqc taux Tin-Hungh nyei za'eix fai Tin-Hungh waac, mbuo hoqc taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic jienv nyei bun mbuo. Weic haaix nyungc mbuo zuqc hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv oc? Weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo hoqc taux ninh. Naaic jienv nyei bun mbuo, weic zuqc ninh se nduqc dauh zien Ziouv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv zien Ziouv. Mv daan gorngv ninh zoux zien Ziouv hnangv, mbuo yaac zuqc hiuv duqv ninh weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh heuc mbuo hoqc hiuv taux ninh. Hiuv duqv ninh naaic benx ziangh maengc nyei gorn jienv bun mbuo hnangv nor. Weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ging-Sou ninh gorngv jang mbuo doqc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Mbuo jaa hoqc hiuv taux Tin-Hungh, mbuo ziouc jaa hiuv duqv taux mbuo ganh. Hoqc hiuv duqv mbuo sienx nyei gorn-ndoqv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mv daan hnangv, bun mbuo gauh haih ziangh duqv horpc gorngv sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor ziangh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx, mv hiuv duqv gorngv zuqc hnangv nor zoux oc, sienx naaic hnangv nor sienx, sienx liuz zuqc hnangv nor zoux naaic, mbuo hnangv naaic haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh, mbuo hnangv naaic haih maaih doix-dangc nyei maengc, hnangv naaic haih maaih doix-diuc nyei maengc. Mbuo haih maaih doix-diuc doix-dangc nyei maengc weic zuqc mbuo hiuv duqv dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Hiuv duqv mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic, bun mbuo gauh maaih hnyouv oc, oix mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mv daan hnangv, bun mbuo gauh maaih hnyouv oix zoux cing-nzengc nyei jauv, bun mbuo gauh maaih hnyouv oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv haih hiuv duqv nzengc taux dongh mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Mv baac dongh Tin-Hungh laauc yaangh nyei naaiv Ging-Sou naaiv, dongh bun mbuo haih hiuv nyei wuov deix, mbuo oix zuqc hiuv, mbuo oix zuqc hoqc taux. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux camv norm hoc-dauh nyei, yiem norm domh hoc-dauh hiuv Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv. Jiex daaih maaih deix wuov mbuo mv duqv haiz taux, mv duqv buatc taux, mbuo gorngv taux gorngv jiex daaih mbuo hoqc taux Tin-Hungh Singx Diex. Mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh Singx Dorn. Mbuo yaac hoqc taux Tin-Hungh Singx Lingh. Liuz mbuo duqv hoqc taux fin-mienh, mbuo hoqc taux mienv, Saadaan, mienv nyei hungh. Mbuo yaac hoqc taux mienv oc. Liuz mbuo yaac hoqc taux njoux en, mbuo yaac duqv hoqc taux zuiz. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux baamh mienh oc. Naaiv benx mbuo nyei da'juov ginc gorngv taux mbuo hoqc taux nyei, bun mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Za'gengh jienv nyei hoqc taux baamh mienh oc. Baamh mienh, mbuo hiuv taux gorngv baamh mienh nyei gorn naaic yiem haaix daaih. Liuz mbuo naaic Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Tin-Hungh fangx zeiv naaic haaix nyungc? Zuangv ninh naaic hnangv haaix nor? Liuz mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei juoqc setv oc, baamh mienh nyei juoqc setv fai baamh mienh nyei nature naaic haaix nyungc? Liuz dangh mbuo hoqc taux mv deix buo nyungc bun mbuo hnangv nor. Yie sienx gorngv fingx-fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev naaic, fingx-fingx mienh naaic maaih ninh mbuo sienx taux mienh naaic yiem haaix ndau daaih, mienh nyei gorn naaic yiem haaix ndau daaih. Maaih deix naaic ninh mbuo sienx taux gouv, maaih deix naaic ninh mbuo sienx taux ziex nyungc oc, ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo sienx nyei zienh ziex nyungc gorngv ninh mbuo baamh mienh yiem haaix ndau daaih, yiem haaix norm gorn daaih. Mbuo baamh mienh naaic hiuv duqv mbuo nyei gorn naaic jienv, weic zuqc se gorngv mbuo hiuv duqv gorn oc, hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, mbuo zuqc hiuv duqv dauh gorngv maaih dauh zeix nyei, zeix dauh naaic hnangv haaix nor. Mbuo haih hiuv duqv zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei. Naaiv jienv nyei yie sienx gorngv kungx Ging-Sou njaaux taux mbuo naaic. Janx nyei waac gorngv kungx Ging-Sou gorngv nyei waac taux baamh mienh nyei gorn naaic, Janx nyei waac gorngv make sense. Kungx nduqc nyungc naaic Ging-Sou gorngv naaic benx doix-diuc fai gorngv benx maaih yietv maaih nyeic nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo mangc taux ziex nyungc gouv gorngv taux gorngv mienh nyei haaix ndau daaih, mbuo muangx taux mbuo mienh nyei gouv naaic mv make sense. Mv doix-diuc yaac mv doix-dangc yaac mbuo gorngv nyei gouv naaic. Mbuo muangx taux mbuo mienh gorngv nyei gouv taux nyungc-nyungc fingx oc, gorngv taux yiemx lungh ndiev, wuom yiemx lungh ndiev. Ging-Sou gorngv taux weic zuqc baamh mienh zoux zuiz, Tin-Hungh bun wuom yiemx lungh ndiev oc. Fingx-fingx mienh maaih nyungc gouv gorngv taux, mv baac mienh nyei gouv naaic mv make sense, mv doix-diuc yaac. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mv oix gorngv taux mbuo nyei gouv, mv baac Ging-Sou gorngv naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo mangc taux nyungc-nyungc naaic oc, Lungh ndiev naaic mbuo mangc taux hnangv nor, sorng lungh ndiev naaic mbuo mangc taux tong taux Tin-Hungh nyei waac naaic, world view oc. Mangc taux Tin-Hungh nyei waac, tong taux Tin-Hungh waac naaic, gauh make sense jiex. Gauh tong duqv jiex oc, gauh make sense, gauh mengh baeqc, gauh doix-diuc, gauh doix-dangc, gauh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux baamh mienh nyei gorn. Weic naaiv Ging-Sou yiem Tin Deic Douh oc, da'yietv zaang 27 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix daaih, ninh zeix cuotv m'jangc caux m'sieqv. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc oc, gorngv taux naaic. Da'yietv mbuo hoqc taux baamh mienh nyei gorn, the origin of man oc, baamh mienh nyei gorn. Baamh mienh nyei gorn, baamh mienh yiem haaix daaih? Mv sienx Tin-Hungh mienh, yie bun mbuo mangc taux, yie gorngv taux mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv mbuo mienh hnangv, Janx yaac fih hnangv nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh fai gorngv mbuo mienh oc, mbuo mienh maaih gouv gorngv baamh mienh yiem haaix dauh daaih. Mv baac Janx oc, nzengc atheist wuov nyungc Janx, ninh mbuo mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei Janx oc. Fai nzengc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, camv mienh mbuo kauv hoqc nyei mienh, ninh mbuo sienx evolution. Baamh mienh naaic yiem aiv nyei ga'naaiv hlo jienv daaih fai yiem yietc ndunh ga'naaiv faix nyei, yietc hnyangx benx yietc nyungc, hnyangx benx nyungc, ziex cin ziex waanc hnyangx nyei, ziex ziux hnyangx, ziex million nyei hnyangx oc. Liuz yietc kangv benx yietc kangv, yietc kangv benx yietc kangv, zoux gorx daaih benx mienh daaih. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor sienx oc. Naaiv naaic longc ziex hnyangx, ziex cin ziex waanc, ziex baeqv waanc nyei hnyangx nyei ziangh hoc benx daaih. Naaiv naaic hnangv mbuo gorngv, mbuo zungv buatc ninh mbuo zoux mbing yietc kangv yietc kangv benx daaih naaic. Za'gengh oix zuqc longc sienx fim camv nyei sienx nyungc oc, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei naaic. Gengh zuqc longc sienx fim camv nyei sienx gorngv hnangv nor, weic zuqc 4000 hnyangx jiex daaih ziangh hoc maaih sou fiev nzaangc nyei ziangh hoc naaic, mv maaih haaix dauh buatc jiex gorngv mbing naaic haih benx mienh. Mbing daaih caux mbuo yiem nyei. Weic ih jaax mbuo buatc maaih mbing nyei, mbuo gengh aqc duqv sienx gorngv mbuo naaic yietc doic mv dienv ga'naaiv yiem ndau wuom oc, yietc hnyangx, yietc cin hnyangx, yietc cin hnyangx, yietc waanc hnyangx, yietc kangv yietc kangv daaih benx cuotv daaih. Ih zanc hnangv mbuo nor haih gorngv waac. La'guaih ca'bouc cuotv daaih nyei mbuo naaic, la'guaih la'bouc cuotv daaih naaic aqc duqv nyei oc. Mv baac ih zanc naaic dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, atheist, ninh mbuo sienx hungh jaa njaaux sou ziex nyungc mbuo nyei fu'jueiv mingh doqc naaic, ninh mbuo njaaux naaic nzengc njaaux taux naaiv evolution naaic. Ninh mbuo njaaux naaic mbuo goiv la'guaih cuotv daaih yiem ndau. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv jiex mbuo doqc taux Ging-Sou nor. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac ninh gorngv mengh nyei gorngv taux gorngv, yiem wuov Tin Deic Douh Sou, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Mv daan Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih. Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Se ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix daaih, maaih m'jangc maaih m'sieqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo hnangv nor sienx oc. Mbuo mv sienx gorngv baamh gen naaiv ziex ziux ziex million nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv sienx hnangv nor. Camv mienh mbuo kauv hoqc nyei mienh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh waac, mbuo sienx gorngv baamh gen naaiv camv duqv taux 10000 hnyangx mingh lorz 30000 hnyangx nyei mba'longx nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo mangc taux baamh mienh nyei m'nqorngv, mangc taux mbuo nyei m'nqorngv-famv, mangc taux mbuo nyei mba'nziu, mangc taux mbuo nyei hnyouv, mangc taux mbuo nyei haan, mangc taux mbuo nyei jaan, mangc taux mbuo zeix daaih nyei za'gengh mv haih la'guaih cuotv daaih. Mv maaih haaix dauh gorngv gengh zaah longx nyei taux mbuo nyei sin nyei jauv oc, human anatomy naaic, haih cai gorngv mbuo naaic guaih za'bouc cuotv daaih nyei. Weic naaiv mbuo buatc nyei Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 139 zaang 14 yiemc, ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh zeix yie oc, yiem gu'nyuoz nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie ninh gapv yie daaih. Yie ceng meih, ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih zeix cuotv daaih peix fuc haic. Zeix yie cuotv daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuc haic. Yie nyei hnyouv zien-zien nyei hiuv. Meih nyei hnyouv zien-zien nyei hiuv nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih nyungc hnyouv, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv. Ging-Sou ninh gorngv yiem hnyouv mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo hnyouv naaic mbuo ngorc taux. Zien nyei oc, se gorngv mbuo zingx nyei bun mbuo ganh nor, mbuo hiuv duqv nyei Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Weic zuqc naaiv fingx-fingx mienh mbuo zaah taux baamh mienh naaic, yiem naaiv lungh ndiev mienh naaic, fingx-fingx mienh ninh mbuo zaangc nyungc. Fingx-fingx mienh ninh mbuo zaangc nyungc weic zuqc yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo ngorc taux, ngorc taux zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv dongh wuov zeix ninh mbuo daaih wuov dauh, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo maaih dorngx kungx nyei, cuotv liuz Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo hnyouv haih ndipc hnangv. Weic naaiv ninh mbuo hnyouv kungx daaih liuz ninh mbuo lorz nyungc zaangc. Maaih deix mienh pai ga'naaiv daaih zaangc, maaih deix mienh haqv ndiangx daaih an jienv wuov ndau ninh mbuo biauv zaangc, maaih deix mienh zorqv zeiv daaih waac fangx daaih zaangc, maaih deix mienh zorqv ga'naaiv ndiux jienv wuov ndiangx daaih zaangc, maaih deix mienh longc dongh nanv daaih zaangc, longc buoz zoux daaih zaangc. Mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc baac ninh mbuo zaangc nyungc naaic ninh mbuo sienx gorngv daix gauh henv deix ninh mbuo gauh haih tengx duqv. Mbuo buatc nyungc-nyungc baamh mienh zoux daaih nyei. Hnangv Ging-Sou yiem I^saa^yaa gorngv nor, ninh mbuo maaih m'zing mv baac mangc mv buatc, maaih nzuih mv baac mv haih gorngv waac, maaih m'normh mv baac muangx mv haiz. Kungx nduqc dauh dongh mbuo sienx dauh Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh, haih hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Baamh mienh nyei gorn, baamh mienh nyei haaix daaih oc, baamh mienh naaic Tin-Hungh zeix daaih. Mv gunv mbuo muangx hnangv mbuo nyei gouv nor, mbuo muangx taux ziex dauh mienh gorngv maaih ziex nyungc pioux, ziex nyungc pien. Mv baac hnangv nor nor mbuo naaic gaax, Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix? Hnangv yie gorngv nor, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh zeix. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo sienx gorngv mbuo naaic gorngv yiem ndau wuom maaih mv dien ga'naaiv oc, ziex hnyangx maaih ndunh ga'naaiv nor, ziex hnyangx ziex cin ziex waanc ziex ziux ziex million nyei hnyangx naaic. Janx nyei waac ninh mbuo gorngv evolution naaic. Ziex hnyangx naaic, nzengc-nzengc naaic mv sienx Tin-Hungh nyei Janx oc, ninh mbuo sienx oc, ninh mbuo sienx hnangv nor cuotv daaih. Naaiv ziex ziux ziex million hnyangx, zoux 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 gorngv yietc hnyangx mbuo gauh guai deix, gauh guai deix, zoux gorngv liemh zeih zanc naaic benx mienh mi'aqv hnangv mbuo nor. Ninh mbuo hnangv nor sienx, mbuo mangc deix baav ninh mbuo waac fangx an jienv njongc nor buatc mbing oc, jiez gorn nyorng nyorng jienv liuz zoux gorngv daaih souv jiez sin hnangv mienh nor mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor sienx. Mbuo mienh mbuo sienx gouv oc, yietc laanh mienh gouv caux laanh mienh gouv gorngv daaih mv doix, gorngv pioux deix. Mv daaih gorngv maaih ziex nyungc hnangv. Mv baac mbuo mangc oc, Ging-Sou ninh gorngv daaih bun mbuo gauh mengh jiex. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix daaih. Ninh zeix maaih m'jangc maaih m'sieqv. Ninh hnangv nor zeix oc. Tin-Hungh ninh gorngv, mbuo oix zuqc ziux mbuo ganh nyei fangx zeiv zeix mienh oc, zuangv mbuo hnangv mbuo nor. Ziouv Tin-Hungh ziouc zorqv deix nie-mbung nanv cuotv daaih, nanv dauh mienh daaih. Ninh gorngv yaac biomv ninh nyei maaih maengc nyei qiex, bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh. Tin Deic Douh da'nyeic zaang da'cietv yiemc. Ziouv Tin-Hungh ninh gorngv, nduqc laanh mienh hnangv, ninh mv horpc, yie aengx oix zeix dauh puix ninh. Ninh ziouc zeix dauh m'sieqv dorn oc, yiem m'jangc dorn. Mbuo buatc Tin-Hungh ninh hnangv nor zeix oc, ninh nanv nie mienh oc, baamh mienh mv joux waac naaiv, Aa^ndam wuov, mbuo mienh waac heuc Aa^ndam nor, yiem nie benx daaih. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv yiem nie benx daaih aengx nzuonx nie bun mbuo mangc taux. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zeix oc, ninh zeix mbuo naaic mv zeiz gorngv ninh gorngv nyungc-nyungc ninh gorngv hnangv ninh cuotv daaih. Mv baac ninh zeix mbuo naaic ninh longc ninh nyei buoz zoux. Ninh longc ninh nyei za'eix, longc ninh qaqv, longc ninh cong-mengh zoux daaih. Ninh bun mbuo maaih qiex. Aav dangh mbuo mangc taux baamh mienh nyei fangx fai gorngv Tin-Hungh nyei yietc nyungc fangx yiem taux mbuo nyei maengc, hnangv mbuo mienh waac gorngv lingh wuonh nor, saeng-kuv naaic mv maaih oc. Kungx mbuo baamh mienh maaih hnangv. Liuz mbuo mangc taux naaiv aav dangh hnangv nor, ninh longc nie naaiv daaih ninh bun ninh qiex bieqc mbuo daaih, mbuo ziouc benx baamh mienh. Naaiv naaic dongh mv joux waac naaiv Janx-Gikc nyei waac naaic hnangv nor, mbuo buatc mienh waac fangx hnangv janx zoux cartoon wuov, cartoon wuov. Ninh mbuo zoux daaih liuz nor, mbuo buatc ninh mbuo waac fangx daaih nor, mienh gorngv qiex daaih bieqc daaih oc, bun ninh mbuo liuz zoux ga'naaiv dongz wuov hnangv nor. Benx ninh mbuo zoux fangx mv baac bun ninh mbuo haih nangh daaih haih dongz wuov nyungc. Ging-Sou naaic nor, longc nie nanv daaih, mv baac Tin-Hungh bun qiex mbuo, bun mbuo haih dongz, mbuo haih mingh haih daaih. So mbuo maaih qiex naaic yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem Yaagorpc Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv maaih qiex nor mbuo daic mi'aqv. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, baamh mienh nyei gorn se jienv bun mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Se gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, mbuo zuqc hiuv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv bun mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor. Weic zuqc se gorngv mbuo baamh mienh naaic zeix daaih nyei mienh nor, wuov zuqc hnangv nor mbuo zuqc bangc zeix daaih nyei Ziouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo benx zeix daaih nyei mienh nor, mbuo zuqc bangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo benx zeix daaih mienh oc, baamh mienh oc, mbuo haih maaih maengc weic zuqc zeix daaih wuov dauh bun ninh nyei qiex mbuo. Hnangv nor naaic mbuo haih tauv qiex, diemv diemv qiex naaic weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo bangc kaux ninh haih mingh haih daaih naaic bangc kaux ninh hnangv. Mv daan naaic, se gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, mbuo haih mingh haih daaih naaic weic ninh nyei en hnangv. Baamh mienh oc, mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh. Ninh bun daaih, ninh zorqv nzuonx. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, taux ziangh hoc naaic hnangv nor. Weic naaiv naaic jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Baamh mienh naaic, mbuo yietc zungv mv daan hnangv, se gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, mbuo baamh mienh naaic mbuo yietc zungv juangc norm gorn. Ging-Sou ninh gorngv maaih deix mienh mbuo mingh taux mbuo buangh zuqc mienh nor, mbuo mienh naaic hnangv nor. O, meih nyei cien haaix dauh, meih nyei ong haaix dauh, meih gux haaix dauh, mbuo mienh jangx duqv buo biei doic hnangv oc. Mv baac mbuo ei Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac njaaux taux nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo benx maaih cien nyei, weic zuqc mbuo juangc dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, mbuo yiem naaic daaih. Zorqv mbuo yiem naaic saauv jienv daaih nor, mbuo buatc nyei oc, taux wuom yiemx lungh ndiev ziangh hoc, mbuo buatc Noyaa ninh nyei buo dauh dorn oc, mbuo buatc nyei, bun nzaanx yiem nyei dorngx mbuo buatc oc. Camv nyei mbuo mangc taux naaiv mbuo buatc oc, baamh mienh nyei gorn naaic hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, yiem haaix daaih Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo daaih, mbuo hiuv duqv nyei. Wuov zuqc hnoi nor da'nyeic nyungc mbuo mangc gaax, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, mbuo baamh mienh maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh fangx zeiv naaic haaix nyungc oc? Mv joux waac naaiv, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix mbuo baamh mienh. Se ziux Tin-Hungh nyei ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih, ninh zeix cuotv m'jangc, zeix cuotv m'sieqv. Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc oc, bun mbuo mangc taux. Weic zuqc lungh ndiev mienh mbuo buatc oc, juangc norm gorn, lungh ndiev mienh oc, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mv gunv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo maaih fih hnangv. Weic naaiv baamh mienh caux ganh nyungc naaic mv fih hnangv. Baamh mienh caux nyungc-nyungc zeix daaih naaic mv fih hnangv. Saeng-kuv caux baamh mienh mv fih hnangv. Nyungc-nyungc hieh zoih caux baamh mienh mv fih hnangv. Baamh mienh caux nyungc mv fih hnangv oc, maaih Tin-Hungh fangx zeiv oc. Mbuo baamh mienh haih gorngv waac. Mbuo baamh mienh mbuo haih ginv. Mbuo baamh mienh mbuo haih hnamv. Dieh nyungc naaic mv maaih. Saeng-kuv naaic mv haih hnangv nor. Ninh mbuo mv haih hnamv, mv haih ginv hnangv mbuo nor ginv oc. Mbuo haih hnamv duqv zuqc, hnamv duqv dorngc, mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Saeng-kuv naaic ndongc haaix hlo baac haeqv zuqc ninh mbuo tiux nzengc mi'aqv. Ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh mbuo mv haih hnamv daaih gorngv yie ndongc naaiv hlo, ga'naaiv ndongc naaic faix haeqv zuqc yie naaic, yie fu zuqc gamh nziex. Saeng-kuv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Haiz ga'naaiv mbui hnangv yietc guanh zangx tiux nzengc. Meih zoux zangx ndongc naaic hlo naaic, meih hnangv nor zuqc gamh nziex, meih yietc mbaaz mienh zungv daic oc. Mv baac haiz mbui dien ziangh guanh lomh lomh tiux biaux nzengc. Weic zuqc ninh mbuo mv haih hnamv, ninh mbuo yaac mv haih gorngv waac. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo hoqc mangc gaax saeng-kuv haih gorngv waac fai saeng-kuv zoux qiex oc, daaih qiex hnangv nor, naaiv daaih waac mv bei guai haih zoux mv dien mbui oc. Ninh mbuo mv maaih hnangv mbuo nor gorngv daaih jiu tong. Mbuo mv gunv mbuo nyei fingx, mbuo haih caux ganh fingx gorngv, mbuo haih hoqc ninh mbuo waac gorngv. Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem mienh se haaix nyungc oc? Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem mienh naaic mv zeiz sin zaangc fai benx orv nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Fangx zeiv naaic mv zeiz yiem hnangv mbuo nor sin zaangc naaic benx orv fai benx deix ga'naaiv oc, mv zeiz hnangv nor. Nyungc zeiv naaic hnangv se gorngv mbuo mangc gingx oc. A'ndorm jiez sin daaih mbuo mangc gingx oc. Mbuo nzatv hmien fai ni, mbuo baaic mbuo biei fai ni, mbuo mangc gingx. Mbuo mangc gingx naaic mbuo aengv oc, mbuo buatc mbuo nyei hmien, mbuo buatc aengv taux bieqc gu'nyuoz mingh benx mbuo nyei fangx zeiv oc. Mangc gu'nyuoz naaic naaic mv benx maaih orv maaih sin nyei, mv baac benx aengv mbuo hnangv. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo buatc mbuo ganh nyei fangx zeiv mv baac mv zeiz sin mv zeiz orv. Naaic jiex nyei bun mbuo weic zuqc Tin-Hungh se doz. Fangx zeiv se haih da'yietv oc. Tin-Hungh nyei fangx zeiv bun taux baamh mienh da'yietv, haih hiuv duqv ganh, haih hiuv duqv ginv, haih hnamv, haih jiu tong. Mv deix naaiv yietc nyungc fangx zeiv dongh Tin-Hungh bun taux mbuo baamh mienh. Fangx zeiv yaac fih hnangv nyei oc. Fangx zeiv bun mbuo haih hiuv duqv dorngc, hiuv duqv zuqc. Ging-Sou naaic maaih camv gorx, yie gorngv mbuox mbuo maaih ziex yiemc gorngv taux naaiv. Fangx zeiv yaac bun mbuo haih hiuv duqv gorngv oc, zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Saeng-kuv naaic ninh mv hiuv duqv, hieh zoih naaic mv hiuv duqv, ndiangx naaic mv hiuv duqv zeix haaix dauh zeix ninh daaih. Mv baac mbuo baamh mienh oc, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv zeix mbuo daaih wuov dauh daaih se Tin-Hungh, bun mbuo haih caux ninh jiu tong. Maaih camv nyei mv hiuv duqv zeix ninh daaih wuov dauh, ninh mingh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou oc. Mv baac mbuo baamh mienh nduqc nyungc hnangv oc, haih hiuv duqv gorngv zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Baamh mienh nduqc nyungc naaic hnangv nor. Mv daan oc, fangx zeiv, Tin-Hungh fangx zeiv bun taux mbuo naaic, bun mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong, haih caux ninh gorngv waac, haih doqc ninh nyei waac. Tin Deic Douh bun mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, bun mbuo maaih lingh wuonh. Bun mbuo maaih lingh wuonh oc, bun mbuo haih ziangh jienv yiem tin-dorngh yietc liuz yiem. Sin naaic zuqc daic oc, mv baac lingh wuonh naaic mv haih daic, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Aav dauh mbuo mangc muonc deix taux naaic. Tin-Hungh zeix bun mbuo, Tin-Hungh bun mbuo nyei fangx zeiv naaic mv zeiz sin, mv zeiz orv. Mv baac bun mbuo haih ginv, bun mbuo haih hnamv, bun mbuo haih hiuv duqv, bun mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong, bun mbuo haih maaih lingh wuonh. Mv baac weic zuqc baamh mienh, Tin-Hungh bun ninh mbuo haih ginv oc. Liuz dauh doix mienh ginv zoux zuiz. Weic zuqc ninh mbuo ginv zoux zuiz oc, Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem mbuo nyei maengc yienc. Zuiz zoux bun mbuo baamh mienh hnamv dorngc. Weic naaiv yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 20 taux 21 ninh gorngv, yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv yietc liuz yiem ninh nyei domh qaqv yaac caux ninh nyei fiem-fingx. Maiv gunv m'zing mangc buatc fai mv buatc, mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh baeqc hiuv duqv nyei. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Maaih deix mienh naaic gaax, se gorngv hnangv nor mv haiz jiex Tin-Hungh nyei mbuox deix ni, ninh mbuo hnangv nor duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem zeix lungh zeix ndau, yiem gorn dongh Tin-Hungh zeix mbuo, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv hiuv duqv ninh. Naaiv benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei fangx zeiv oc, bun mbuo haih caux ninh jiu tong. Naaiv benx yietc nyungc ninh nyei fangx zeiv bun taux mbuo. M'daaih mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo maaih daaih benx mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo hiuv duqv mbuo, ninh mbuo maaih mbuo nyei nziaamv-fei. Mbuo maaih ninh mbuo fu'jueiv weic zuqc mbuo caux ninh mbuo jiu tong. Tin-Hungh naaic ninh zoux bun mbuo nyei hmuangv doic naaiv seix zaangc naaiv benx nyungc fangx zeiv bun mbuo caux ninh hnangv haaix nor. Weic naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo ngorc taux caux ninh jiu tong. Mv baac weic zuqc baamh mienh zoux zuiz, mbuo leih go ninh. Mv baac ninh corc aengx daaih lorz mbuo, bun ninh Dorn daaih zuoqc mbuo, bun mbuo aengx haih caux ninh jiu tong nzunc. Mv gunv gorngv Tin-Hungh nyei leiz fiev jienv yiem mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo baamh mienh oc, weic mbuo zoux waaic, mbuo leih go Tin-Hungh. Hnangv Lomaa Sou da'yietv zaang 22 yiemc nor, mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv mi'aqv. Mbuo zaangc zeix daaih nyei nyungc-nyungc. Mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Weic zuqc zuiz yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo hnangv nor zieqv mv duqv. Weic zuiz nyei mienh, mbuo nyei sin oix zuqc daic. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, mbuo haih duqv njoux, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Daic wuov joux waac mbuo jangx jienv oc, daic naaic mbuo nyei sin caux mbuo nyei lingh wuonh leih. Wuov nzunc hnoi nor, mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, mbuo nyei qiex dangx wuov zanc Ging-Sou ninh gorngv, fin-mienh dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh caux ninh yiem. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, qiex dangx wuov zanc oix zuqc mingh ndortv deic nyuoqc lingh wuonh. Sin mv gunv mbuo biopv fih hnangv nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, naaic gengh longx nyei nyungc bun mbuo mangc taux naaic. Kungx siang-yungz jiex daaih oc, kungx sienx kaux Yesu Giduc, kungx siang-yungz jiex daaih, kungx sienx Yesu hnangv, bun mbuo haih caux Tin-Hungh duqv horpc hnyouv. Mv daan oc, kungx sienx Tin-Hungh hnangv, bun mbuo nyei maengc haih cing-nzengc daaih, bun mbuo nyei fangx zeiv aengx nzuonx mingh loz hnangv zinh ndaangc dorh Tin-Hungh zeix mbuo daaih wuov nor. Weic Yesu Giduc oc, mbuo zipv Yesu Giduc nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor nyei, mbuo zipv Yesu nyei righteousness, ninh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc liuz, bun mbuo souv Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, mbuo haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz Tin-Hungh mangc mbuo, Zaangc Diex mangc mbuo naaic, mv zeiz buatc mbuo nyei zuiz, buatc mbuo benx zuiz-mienh, mv baac buatc ninh dorh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo se haih souv ninh nza'hmien. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo se haih duqv caux Zaangc Diex jiu tong. Weic naaiv baamh mienh oc, Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac weic zuqc daauh doix mienh ginv zoux zuiz, mouz laanh mienh yiem naaic daaih benx daauh doix mienh oc, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, zuiz bun taux doix-doic mienh. Weic naaiv Lomaa Sou da'faam zaang 23 yiemc gorngv mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh oc, haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv se oix zuqc siang-yungz jiex daaih hnangv Yesu Giduc gorngv nor. Oix zuqc siang-yungz jiex daaih, se daaih duqv caux Zaangc Diex. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo haih hnangv ninh nor. Weic zuqc hnangv haaix nor? Bun mbuo haih dau ninh, dongh ninh gorngv mbuox mbuo. Mbuo jangx duqv ninh zeix mbuo daaih ziangh hoc naaic, ndaangc daauh doix mienh zoux zuiz naaic hnangv nor. Muonz-muonz hmuangx nyei ziangh hoc Tin-Hungh njiec daaih caux mienh yiem wuov yangh jauv, caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong. Bun mbuo haih bangc kaux ninh, bun mbuo maaih hnyouv lorz ninh, bun mbuo haih hiuv ninh, bun mbuo haih hnamv ninh, bun mbuo haih muangx ninh, caux ninh jiu tong. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor. Mv baac weic zuiz bun mbuo leih go ninh, bun mbuo mv haih jiu tong liuz. Mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong bun mbuo aengx haih nzuonx nzunc daaih, bun mbuo aengx duqv nzuonx nzuonx daaih caux ninh jiu tong hnangv nor. Mbuo duqv mangc taux baamh mienh nyei gorn se yiem haaix daaih Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo haih caux ninh jiu tong, bun mbuo haih hiuv, bun mbuo haih ginv, bun mbuo haih hnamv, bun mbuo maaih lingh wuonh. Mv baac gorngv taux baamh mienh oc, da'faam nyungc oc, bun mbuo mangc taux baamh mienh nyei juoqc setv, fai the nature of man. Mv joux waac naaiv aqc duqv bun mbuo hoqc taux baamh mienh nyei juoqc setv oc. Yie dorh jienv i nyungc daaih fangx bun mbuo mangc taux. Ndaangc yie gorngv taux baamh mienh nyei juoqc setv, the nature, mbuo mienh nyei waac gorngv fiem-fingx fai juoqc setv naaic, yie bun mbuo mangc taux. Baamh mienh naaic mv zeiz hnangv Lego nor. Baamh mienh naaic mv zeiz gorngv oc maaih ziex nyungc gapv daaih. Maaih deix mienh gorngv maaih m'nqorngv oc, mbuo maaih m'nqorngv zeiz nyei, mbuo maaih buoz yaac zeiz nyei, mbuo maaih zaux zeiz nyei. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv gapv daaih liuz mbuo yietv caeqv ninh ziouc ndutv nzengc mi'aqv. Maaih ziex nyungc gapv daaih, maaih deix mienh naaic ninh hnangv nor sienx. Baamh mienh naaic mv zeiz hnangv nor, yietc zungv ziex nyungc gapv daaih oc. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac baamh mienh oc, hnangv yietc nyungc nor bun mbuo jaaix jiex. Naaiv jaa diamond oc. Mv baac baamh mienh hnangv yietc norm doz jaaix jiex dongh m'sieqv dorn ninh mbuo dangh wuov nyungc. Baamh mienh hnangv nor benx yietc norm hnangv, benx yietc dauh mbuo nyei, mbuo maaih ziex nyungc nyei nature, ziex nyungc fiem-fingx oc, mv baac benx yietc dauh mienh. Liuz mbuo mangc taux ziex hengx nyei mv baac benx yietc norm. Mv zeiz hnangv jang Lego nor maaih ziex nqanx gapv daaih, mv zeiz hnangv nor. Aav dangh yie gorngv taux mbuo nyei juoqc setv nor, oix bun mbuo jangx jienv hnangv yietc norm diamond maaih ziex hengx, deix baav mbuo mangc taux mv kang, mangc taux mv kang, mv baac yietc zungv mangc taux ga'ndiev, mangc taux gu'nguaaic fai benx yietc norm, benx yietc dauh mienh. Hnangv nor mbuo jangx jienv naaic. Baamh mienh nyei juoqc setv fai ninh nyei nature naaic hnangv naaiv diamond nor. Yietc norm diamond mv baac maaih ziex hengx nyei. Baamh mienh naaic da'yietv oc, baamh mienh maaih haaix nyungc? Baamh mienh naaic maaih qiex maaih maengc. Tin Deic Douh da'nyeic zaang da'cietv yiemc oc, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie dauh nanv cuotv daaih benx dauh mienh. yaac biomv ninh nyei maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh. Weic naaiv oc, Tin-Hungh bun ninh nyei qiex mbuo, bun ziangh maengc nyei qiex mbuo bieqc mbuo nyei mba'zorng daaih, mbuo haih tauv qiex. Tauv qiex naaiv mbuoqc horngh nqoi yiem mbuo nyei maengc. Mbuo kauv taux tauv qiex nyei jauv nor oc, mbuoqc horngh gorngv fungc aqv. Mbuo tauv naaic tauv yungz maengc yungz sin nyei ga'naaiv bieqc mbuo nyei mba'zorng. Qiex naaiv mbuo mv baac mv buatc oc, mv baac mbuo tauv oxygen nyei ga'naaiv bieqc mbuo nyei mba'zorng daaih liuz, yie bieqc mba'zorng bieqc mbuo nyei hnyouv daaih, ninh yienc zoux ziex nyungc daaih yungz mbuo nyei nziaamv, yungz mbuo nyei sin. Hnangv nor, ninh hnangv nor zoux. Mv baac dongh mbuo tauv cuotv nyei ziangh hoc oc, tauv cuotv dongh mv benx jiex nyei, dongh haih doqc mbuo nyei sin nyei ga'naaiv, dongh haaix nyungc haih doqc nyungc, tauv cuotv norm ziangh hoc ndongc naaiv siepv oc, tauv cuotv waaic nyei sic cuotv ga'nyiec. Hnangv nor, ninh hnangv nor zoux bun mbuo nyei maengc oc. Liuz Tin-Hungh ninh bun oc, mv nyungc qiex bun mbuo. Baamh mienh oc, mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei nature naaic, da'yietv mbuo maaih qiex maaih maengc weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv maiv maaih maengc fai maiv maaih qiex ziouc daic mi'aqv. Tin Deic Douh 35 zaang 18 yiemc, yiem Yaagorpc Sou 2 zaang 26 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Mbuo baamh mienh oc, mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei nature naaic, da'yietv mbuo maaih qiex maaih maengc. Baamh gen naaic ziex nyungc saeng-kuv naaic ninh mbuo maaih qiex nyei oc. Mv baac ninh mbuo qiex caux mbuo baamh mienh nyei qiex naaic mv fih hnangv. Weic zuqc mbuo nyei qiex naaic nduqc nyungc dongh Tin-Hungh bun daaih oc, benx ziangh maengc nyei qiex. Saeng-kuv naaic ganh nyungc nyei, caux mbuo naaic mv fih hnangv. Baamh mienh oc, da'yietv ninh mbuo maaih maengc fai maaih qiex weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Liuz da'nyeic nyungc baamh mienh naaic ninh mbuo maaih lingh wuonh, dongh mv zeiz sin mv zeiz orv, yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv yaac jienv nyei bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin naaic longc nie nanv daaih oix zuqc nzuonx nie, mv baac lingh wuonh dongh Tin-Hungh bun daaih oix zuqc nzuonx tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac se gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc, dongh qiex dangx wuov zanc. Qiex dangx norm ziangh hoc naaic daic naaic, Janx nyei Ging-Sou bun mbuo mangc taux daic naaic, mbuo nyei sin caux mbuo nyei lingh wuonh leih doic. Hnangv nor bun mbuo mangc taux daic naaic hnangv nor. Liuz baamh mienh nyei juoqc setv naaic, mv daan gorngv mbuo maaih qiex maaih maengc, mbuo maaih lingh wuonh. Baamh mienh yaac maaih hnyouv. Hnyouv joux waac naaiv mv zeiz mbokc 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 naaiv, mv zeiz dongh nyungc. Mbokc mbokc naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv ndongc yietc nzunc i nzunc gorngv taux mbuo maaih nyungc hnyouv hnangv. Hnyouv naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux ndo jiex, gorn, gorngv taux gorn fai ndo jiex, hnamv nyei gorn, cong-mengh nyei gorn, ginv nyei gorn, sienx nyei gorn, nyungc-nyungc dongh gorn wuov joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac heuc hnyouv. Yiem hnyouv cuotv daaih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, goux jienv gorn nyungc, weic zuqc haaix nyungc yiem hnyouv nzuih ziouc cuotv. Ging-Sou ninh gorngv oc, weic naaiv ninh gorngv taux gorn nyei jauv, baamh mienh naaic maaih nyungc gorn. Nyungc-nyungc mbuo oix zoux nyei, mbuo oix hnamv nyei, mbuo ginv nyei naaic, yiem norm dorngx gorn cuotv daaih. Weic naaiv mbuo oix zuqc goux jienv gorn norm dorngx naaic. Baamh mienh mv daan gorngv maaih hnyouv hnangv, baamh mienh yaac maaih hnamv. Janx nyei waac heuc conscience. Conscience naaic benx zorng-zengx yiem baamh mienh nyei hnyouv oc, gorngv mbuox mbuo gorngv haaix nyungc se zuqc, haaix nyungc se dorngc. Hnyouv naaic jienv nyei oc, hnyouv yiem gorn nyei gu'nyuoz, mv baac mbuo naaic maaih conscience bun mbuo hiuv duqv. Dongh mbuo hoqc hiuv jiex nyei oc, conscience naaic haih bun mbuo hiuv duqv dorngc zuqc weic mbuo hoqc hiuv jiex. Hnangv mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac liuz oc, liuz nor mbuo mingh haaix norm dorngx dongh mbuo mv horpc zuqc mingh oc, mbuo haiz jiez gorn haih hnyouv benx yiem. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv taux oc, yiem mbuo nyei conscience, yiem mbuo hnamv nyei jauv mbuo hiuv duqv haiz mv benx hiem, haih hnyouv jiez gorn mbokc mbokc deix, haih hnyouv sin zinx deix. Singx Lingh gorngv mbuo, mbuo naaic mv horpc zuqc. Dongh mbuo zoux nyei sic mbuo nzauh jienv aqv. Mbuo haiz haaix jangx mv horpc zuqc zoux aqv. Mbuo mangc ndau mangc ndau mbuo nzauh jienv aqv. Mbuo maaih nyungc conscience. Weic zuqc conscience naaiv mv zeiz yiem hnyouv oc, baac conscience bun mbuo hiuv duqv zuqc fai dorngc weic zuqc mbuo hoqc nyei jauv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo mv oix maaih conscience zuqc ninh mbuo. Haaix nyungc baac maaih Tin-Hungh nyei mbuox ninh mbuo oix zorqv guangc mingh. Ninh mbuo mv oix maaih Tin-Hungh nyei lingc. Yiem horqc dorngh oc, nzauh jienv maaih 10 diuh lingc, oix zuqc zorqv guangc, mv oix maaih 10 diuh lingc. Weic zuqc maaih 10 diuh lingc naaic, nzauh jienv fu'jueiv haih ei jienv 10 diuh lingc, heuc mv duqv daix mienh, mv duqv zoux zaqc. Ih zanc naaiv ninh nzauh gorngv fu'jueiv yiem horqc dorngh zoux zaqc, liuz ninh mbuo zorqv ga'naaiv an jienv gaengh ndaangc, mienh bieqc gaengh nor, ninh mbuo zuqc maaih mienh zaah ninh mbuo. Horqc dorngh naaic hnangv nor, mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor, nzauh mv oix mienh ei Tin-Hungh, oix zorqv nzengc haaix nyungc Tin-Hungh baac maaih Tin-Hungh mbuox zorqv nzengc nor, yiem nyei hnyouv naaic yie mv zuqc hnamv taux Tin-Hungh, yie zoux haaix nyungc waaic mv zuqc nzauh taux. Maaih mienh ninh mbuo hnamv taux gorngv mv hiuv duqv nor gauh longx deix wuov nyungc eix leiz aqv. Dorngc mi'aqv oc. Mv hiuv duqv naaic haaix nor gauh longx, hnamv taux meih sin oc. Maaih deix mienh ninh mbuo haiz ninh mbuo sin maaih baengc, maaih mv dien haaix nyungc. Hnangv dauh baav mienh haiz mv dien haaix nyungc nor zuqc mingh zaah mi'aqv oc. Weic zuqc zaah daaih mv benx haaix nyungc baengc, gauh longx, duqv hnyouv longx. Maaih deix mienh nzauh jienv maaih domh baengc, mv duqv maaih baengc fai fiuv sic fai mv mingh hiuv duqv oc, liuz nzauh taux ziex nyungc nyei. Zorqv gengh maaih domh baengc mv baac mv oix hiuv duqv taux, wuov nzunc hiuv duqv hnangv, ziouc daic wuov zanc aqv. Hiuv duqv naaic gauh longx oc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, yie maaih jienv deix sic, maaih jienv nyungc baengc mv hiuv duqv gauh longx. Mv zeiz oc. Mbuo nyei conscience hnangv, o, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc naaiv daaih gauh longx. Hiuv duqv daaih nor, mbuo mv zoux ei naaic haih hnyouv mv benx yiem. Naaiv mv oix hiuv ga'yaauc. Mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo nyei la'kuotv mbokc, mbuo haiz sin nyaanh nyaanh, haiz sin mau naaic, Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo, mbuo nyei conscience gorngv mbuox mbuo gorngv naaic dorngc. Mbuo mv horpc zuqc zoux naaic, mv horpc zuqc mingh, mv horpc zuqc buatc oc. Baamh mienh mv daan gorngv mbuo maaih qiex, maaih maengc, maaih lingh wuonh, maaih hnyouv, maaih hnamv. Baamh mienh yaac maaih sin maaih orv. Hoqc taux sin orv zaangc nyei mienh, hoqc taux ndie-sai nyei mienh nyei jauv naaic, maaih ziex dauh ninh mbuo zaah taux mbuo nyei sin naaic gengh mbuoqc horngh gorx. Ninh mbuo norm dorngx naaiv faix-fiuv zic haih zoux ziex nyungc. Mbuo maaih sin nyei baengc nyei mienh mbuo hiuv duqv oc. Mv dien faix-fiuv sic yiem mbuo nyei hnangv hoic taux ziangh sin nzengc. Mbuo nyei hnyouv zoux nyei gong cui nyei nziaamv mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv fungc aqv. Mbuo nyei han, mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei ziex nyungc norm-norm dorngx, mbuo nyei nqorngv-famv zoux nyei gong, hnangv norm dorngx haaix kang nqorngv-famv hnamv taux haaix nyungc zoux nyei sic hnangv haaix nor. Mienh mborqv zuqc nqorngv-famv, mborqv zuqc dorngc dorngx nor mbuo jangx duqv mi'aqv. Mborqv zuqc mv kang mbuo nyei buoz mv haih dongz mi'aqv. Mbuo sin zoux nyei ga'naaiv, mbuo nyei jaan njiec jaang daaih hnangv nor zoux, gengh mbuoqc horngh gorx. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei maa ga'sie nanv mbuo daaih, mbuo gengh peix fuc haic. Mv maaih haaix dauh zaah taux baamh mienh nyei sin gengh zaah longx nyei taux mbuo nyei sin naaic haih cai gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh mbuo mv oix sienx gorngv maaih Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv haih cai gorngv caqv-bouc cuotv daaih. Naaic jiex nyei bun mbuo mangc taux, baamh mienh naaic mv daan hnangv, baamh mienh nyei juoqc setv naaic, baamh mienh haih ginv. Ginv zoux zuqc, ginv zoux dorngc, ginv sienx Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh. Kungx baamh mienh haih ginv hnangv. Saeng-kuv naaic mv haih ginv. Saeng-kuv naaic mv haih ginv zoux zuqc dorngc, mv haih ginv sienx, mv haih sienx, weic zuqc saeng-kuv naaic mv maaih lingh wuonh oc. Tin-Hungh mv bun ninh nyei qiex bieqc hnangv nor. Saeng-kuv naaic maaih maengc ziangh weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh gorngv cuotv daaih ninh mbuo ziouc maaih daaih aqv. Mv baac kungx baamh mienh hnangv, Tin-Hungh bun ninh nyei qiex bieqc mbuo nyei mba'zorng, bun mbuo maaih lengc nyei, bun benx unique, bun mbuo benx special nyei zeix daaih nyei. Mbuo naaic Tin-Hungh zeix nzengc nyungc-nyungc ziangx mi'aqv oc. Tin-Hungh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv bun wuov koiv maaih mbiauz, bun lungh maaih norqc, ga'naaiv ziouc cuotv daaih. Mv baac taux mbuo naaic duqv jienv jiex, jaaix jiex, longx jiex nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei buoz zeix mbuo yiem ninh nyei fangx zeiv. Mbuo naaic gengh lengc jeiv haic, mbuo gengh mbuoqc horngh. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ndongc naaiv jaaix jienv bun Tin-Hungh oc, mbuo naaic ninh ndongc naaiv hnamv mbuo, ninh zungv bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, zuoqc mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei oc, weic naaiv hnamv zaaic, weic naaiv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv duqv hoic mbuo nyei sin naaic. Mbuo hnamv zaaic zoux haaix nyungc baamh mienh hoic ninh mbuo ganh sin oc. Mbuo buatc nyei maaih ziex dauh dorh ziex nyungc hoic ninh mbuo ganh sin, zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo ganh sin. Mbuo buatc ih jaax mbuo buatc maaih ziex nyungc mbuo buatc baamh mienh zoux hoic ninh mbuo nyei sin nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo zoux hoic nduqc nyungc ninh mbuo ganh haih gunv duqv naaic mbuo ganh sin hnangv. Ninh mbuo mv oix bun Tin-Hungh gunv ninh mbuo sin aqv, ninh mbuo ganh zoux hoic ninh mbuo ganh sin duqv mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh, mbuo buatc ninh mbuo nzopv ninh mbuo sin daaih zoux ziex nyungc, ninh mbuo jaang haaix dauh nzopv buangv nzengc ga'naaiv zoux daaih hoic ninh mbuo ganh. Mv haih noic duqv haaix nyungc, haaix nyungc mv haih gunv duqv, mv baac haih gunv duqv ninh mbuo ganh hnangv. Baamh mienh maaih qiex, maaih maengc, maaih lingh wuonh, maaih orqv sin, mv deix juoqc setv naaic hnangv nor jiu tong. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh naaic mv deix jauv hnangv nor jiu tong. Mbuo mangc taux baamh mienh naaic hnangv nor, mbuo nyei mv deix juoqc setv nor, hnyouv se benx gorn oc, bun sin caux lingh wuonh haih wangc siangx. Mbuo mangc taux oc, mbuo baamh mienh naaiv se gorngv mbuo nyei sin fai ni mbuo nyei hnyouv fai ni mbuo nyei lingh wuonh oc, se gorngv mbuo oix wangc siangx naaic, mv deix yietc zungv oix zuqc wangc siangx, mv deix zungv oix zuqc doix-dangc, oix zuqc doix-diuc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei sin oix zuqc wangc siangx, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc wangc siangx oc, mbuo nyei hnyouv oix zuqc wangc siangx. Se daaih haih maaih wangc siangx nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei sin zanc-zanc maaih baengc oc, deix baav baengc naaic benx nziaamv-fei cuotv daaih nyungc yietc nyungc. Mv baac se gorngv mbuo maaih ziex nyungc mbuo hoic mbuo ganh sin fai ni mbuo mv goux longx mbuo nyei sin mbuo maaih baengc. Mv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix oix zoux longx, mv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix oix hanc gan longx Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh ziex nyungc mbuo mv haih wangc siangx ndongc haaix. Mv gunv gorngv mbuo nyei lingh wuonh oc, oix wangc siangx, mv baac se gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih zuiz morh linc mbuo, maaih ziex nyungc, mbuo nyei sin ndongc haaix wangc siangx, mv baac mbuo nyei deix lingh wuonh naaiv zuqc morh linc, mbuo nyei hnyouv naaiv zuqc zuiz morh linc, mbuo mv haih wangc siangx. Maaih ziex nyungc hniev gorx dongh mbuo mangc mv buatc ngatv jienv mbuo. Weic naaiv hnyouv benx gorn bun sin caux lingh wuonh haih wangc siangx. Ninh mbuo jiu tong naaic hnangv nor, nyungc-nyungc naaic bangc kaux doic. Sin, hnyouv, lingh wuonh la'haaix naaic ninh mbuo bangc kaux doic nyei. Hnyouv caux hnamv nyei naaic benx yietc nyungc gorn yiem mbuo nyei maengc. Mv deix naaiv yietc zungv naaic benx jiu tong nyei doic. Se gorngv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, mv deix zungv daaih wangc siangx. Weic naaiv mbuo Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc goux longx mbuo nyei lingh wuonh, oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv, oix zuqc goux longx mbuo nyei sin. Baulo ninh gorngv สองชาติ naaic tengx duqv mbuo nyei sin yiem naaiv seix zaangc nyei. Mv baac hoqc linc Tin-Hungh nyei waac naaic goux duqv mbuo nyei lingh wuonh dongh nqa'haav hingv wuov seix. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuqc goux mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic maaih orqv nyei sic haih cuotv daaih. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo hiuv nyei jauv naaic jienv bun taux mbuo oc. Weic naaiv naaic mv deix naaic hnangv nor jiu tong. Mbuo mv deix naaiv mv wangc siangx nor, mbuo buatc diuh nyungc mv wangc siangx. Mbuo mangc oc, mv gunv mbuo ndongc haaix zien nyei oc, mbuo maaih ziex dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh maaih sin nyei baengc oc. Mv baac gengh aqc gorngv, mv baac se gorngv mbuo haih wangc siangx nyei nor, mbuo gauh ganh nyungc. Mbuo hnyouv caux mbuo hiuv nyei daaih jiu tong nyei jauv oc. Mbuo hnyouv naaic, bun ninh mbuo hiuv nyei jauv naaic haih bun mbuo haih jiu tong hnangv nor. Camv nyei mbuo hnyouv oix wangc siangx nyei, mbuo lingh wuonh oix wangc siangx, mv baac mbuo mv hoqc hiuv taux oc. Mbuo haih hiuv taux longx fai waaic naaic weic zuqc Ging-Sou gorngv taux. Weic naaiv jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc nyanc ninh nyei waac, hoqc ninh nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv gorngv Ging-Sou naaic longc ziex nyungc waac daaih heuc mbuo gorngv zuqc hiuv duqv ninh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux Tin-Hungh jiu tong oc. Mbuo mv maaih nyungc jiu tong, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh nyei Ging-Sou. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic tong taux mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv haih wangc siangx. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic aqc duqv bun mbuo nyei. Mbuo jaa ginv zoux horpc naaiv, mbuo nyei maengc naaiv yaac fih hnangv oix zuqc zoux benx guenx nyei. Se gorngv haaix nyungc naaic yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo jaa ginv zoux horpc nor, dieh nzunc yaac hungh hec bun mbuo jaa ginv zoux horpc. Mv baac se gorngv mbuo jaa ginv zoux dorngc nor, hungh hec bun mbuo ginv zoux dorngc, bun mbuo ginv horpc. Gorngv taux sorngx qaqv jauv oc, bun mbuo sorngx qaqv jauv, sin zaangc jauv naaic aengx taux lingh wuonh nyei jauv, aengx taux mbuo nyei hnyouv jauv hnangv nor. Yie duqv yietc hlaax nyieqc lengh mv mingh sorngx qaqv. Zinh ndaangc naaic yietc norm buoqc zaangc nyei hnoi naaic yie mingh zuqc zoqc i nzunc buo nzunc sorngx qaqv. Liuz zoux gau haiz nyei sin haiz wangc siangx nyei, nyei hnyouv haiz wangc siangx, haaix nyungc a'hneiv oc. Doqc Ging-Sou yaac haiz jorm hnyouv gau, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv se gorngv yie longc ziangh hoc sorngx qaqv ndongc naaiv camv, yie zuqc longc ziangh hoc hoqc Tin-Hungh waac ndongc naaiv camv. So weic zuqc nyei hnyouv nyei sin wangc siangx nyei oc, nyei hnyouv yie oix wangc siangx, yie oix zuqc maaih hnyouv hoqc Tin-Hungh waac. Liuz yie hnamv nyei jauv haaix nyungc haiz longx nyei sic ziex nyungc hnamv cuotv naaic. Liuz mv baac jiez gorn nyei buoz sietv daaih oc, liuz nyei zaux sietv daaih, liuz yie lueic mv mingh hoqc sorngx qaqv. Liuz maaih muoz-doic daaih nziaauc yaac mv mingh sorngx qaqv. Liuz jiez gorn aengx nyanc ga'naaiv mingh ndau mingh ndau ziex nyungc buffet nyanc hoic nyei sin oc. Liuz zoux gau yie haiz nyei sin mv benx yiem, haiz nyei sin kouv. Liuz jiez gorn hnamv taux hnangv jiex gorn, jiez gorn haiz aav lamh zuqc jiex nyei waac gorngv benx depressed wuov nyungc aqv. Haiz haaix nyungc haiz jangx mv gunv mv goux aqv. Mangc nyanc ndongc haaix baac hoic sin baac haiz mv guen mv goux deix aqv. Haiz lueic taux sin nyei jauv oc, liuz lueic taux sorngx qaqv nyei jauv fih hnangv nyei. Liuz wuov nzunc hnoi Ging-Sou nyei jauv mbuo doqc haiz doqc benx leiz mi'aqv, buatc mv benx siang bun mbuo. Goiv zoux benx leiz dongh mbuo doqc benx leiz, yietc hnoi mbuo zuqc yungz mbuo nyei maengc hnangv. Mv buatc siang Tin-Hungh njaaux taux mbuo. Haiz haaix nyungc mau jienv njiec, weic zuqc sin nyei zaangc hnangv nor mau daaih hoic taux mbuo nyei hnyouv, hoic taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. M'dangv maaih mienh butv baengc nor, maaih deix butv baengc daaih ninh mbuo gengh jorm hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac oc. Mv baac maaih deix butv baengc daaih nor haaix nyungc mv oix zoux, oix bueix jienv ndau hnangv. Ga'naaiv mv oix nyanc, Ging-Sou yaac mv oix doqc. Buoqc zaangc jauv gorngv taux lorz Tin-Hungh jauv mv oix lorz taux mi'aqv, corc jiez gorn guaix Tin-Hungh. Haiz hnangv nor, weic naaiv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh naaic, se gorngv mbuo oix wangc siangx naaic, mbuo zuqc doix-dangc, oix zuqc yungz mbuo nyei sin, oix zuqc yungz mbuo nyei hnyouv, oix zuqc yungz mbuo lingh wuonh. Hnangv nor zoux oc, yungz mbuo nyei sin sorngx qaqv nyanc nyei ga'naaiv zuqc nyanc duqv horpc oc. Yungz mbuo nyei lingh wuonh zuqc nyanc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ginv oix zuqc zoux guenx horpc nyei sic. Oix zuqc zaangh dongh longx nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc dongh longx nyei sic zuqc zaangh jienv yiem hnyouv, zanc jienv yiem hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang 12 yiemc ninh gorngv haaix nyungc longx nyei sic zuqc hnamv taux, a'hneiv taux nyei jauv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei hnyouv naaic haih bun mbuo ngaengc taux ziex nyungc nyei. Mbuo buatc jiez gorn oc, zorngv mbuo jiez gorn ngaengc taux Tin-Hungh, jiez gorn ngaengc taux Tin-Hungh nor, mbuo yaac jiez gorn ngaengc taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz jiez gorn mbuo nyei hnyouv mv wangc siangx aqv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc mbuo mienh zieqv duqv ih hnyangx mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv haih benx doix-dangc nyei maengc nor. Mbuo maengc naaic zuqc nor mbuo jangx jienv nzuonx mingh oc. Mbuo nyei sin naaic mbuo zuqc wangc siangx, mbuo nyei hnyouv zuqc wangc siangx, mbuo nyei lingh wuonh zuqc wangc siangx. Sienx Yesu mienh mbuo bieqc hnyouv mbuo gorngv, mbuo sienx gorngv baamh mienh nyei gorn fai baamh mienh naaic maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo maaih ninh nyei juoqc setv, maaih ninh nyei fiem-fingx. Jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx naaic mbuo hnangv nor oc. Mv hnangv ganh nyungc saeng-kuv, Tin-Hungh zeix mbuo naaic lengc, mbuo sienx daaih hnangv nor, mbuo naaic unique. Mv baac mbuo buatc ih jaax lungh ndiev mbuo buatc nyei oc, mbuo Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo sienx leih Tin-Hungh go daaih mbuo buatc nyei hnangv nor aqv. Juv gauh jaaix deix mienh mbuo buatc nyei oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, se gorngv meih mv oix longc meih gu'nguaaz oc, ninh mbuo lingc hnangv nor, meih zorqv guangc aqv, mv maaih dauh gorngv haaix nyungc meih. Dorngc Tin-Hungh nyei lingc hnangv. Mv baac hungh jaa naaic mv maaih haaix nyungc zoux. Mv baac juv-dorn meih maaih naaic, meih mv oix longc meih mborqv daic nor, ninh mbuo wuonx meih aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei mungv oc, mbuo buatc nyei. Juv-dorn naaic maiv maaih fai, ninh mbuo gorngv maaz fai saeng-kuv fai juv naaic oc, gauh jaaix deix mienh mi'aqv. Norqc naaic gauh jaaix deix mienh oc. Maaih norm norqc yiem jienv ndau ndiangx hnangv, ziangh norm laangz oc, mv bun gomv biauv, mv bun zoux haaix nyungc. Saeng-kuv naaic gauh jaaix weic zuqc ninh mbuo mv zeiz, mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih heuc mbuo goux deix, heuc mbuo gunv deix ga'naaiv. Mbuo zuqc goux longx Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Yie mv zeiz gorngv ov, hnangv maaih deix mienh nor, haaix nyungc ga'naaiv goiv goix nzengc, zoux waaic nzengc naaiv, Tin-Hungh zeix daaih baamh gen mv zeiz. Baamh mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh lengc jeiv mbuo zuqc goux Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh gen nyei. Mv baac mbuo mv zeiz hnangv mienh nor, zoux daaih saeng-kuv gauh jaaix deix mbuo mi'aqv. Ih zanc hnangv nor. Naaiv naaic mbuo haaix dauh hiuv duqv naaic nyei oc. Ninh mbuo lingc ninh mbuo leiz naaic zoux gorngv hnangv nor mi'aqv. Wuov ndau maaih youh nyei mv baac ov naaic ndiangx jienv haic. Naaic maaih haaix nyungc saeng-kuv yiem naaic ndau mv haih baeng youh cuotv. Maaih ziex nyungc yie gorngv eix leiz naaic ninh mbuo lingc naaic hnangv nor weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Liuz ninh mbuo dorh saeng-kuv daaih caux mbuo baamh mienh weic zuqc ninh mbuo maaih qiex, mbuo yaac maaih qiex naaic fih ndongc mi'aqv, fih ndongc jaaix mi'aqv hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx caux ninh mbuo sienx naaic mv fih hnangv oc. Mbuo sienx naaic Tin-Hungh zeix daaih, ninh mbuo sienx naaic ninh mbuo gorx-youz ndau za'bouc cuotv daaih. Mbuo sienx naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih ziepc cin mingh lorz 30,000 hnyangx ziangh hoc yiem naaiv lungh ndiev. Ninh mbuo sienx naaic ziex ziux ziex million, ziex billion nyei ziangh hoc jiex daaih. Mv maaih dauh hiuv duqv, mv baac mv maaih dauh yiem jiex, mv baac ninh mbuo sienx hnangv nor sienx. Ninh mbuo sienx naaic zungv gauh zuqc longc sienx fim. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yie sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mv daaih gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv bun mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo oix hiuv ninh, bun mbuo oix zuqc hnamv ninh, bun mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac, bun mbuo haih laanh caux laanh jiu tong. Mv daaih gorngv bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong aqv, Tin-Hungh oix mbuo, meih caux yie jiu tong. Tin-Hungh bun nyei fangx zeiv naaic oix bun mbuo haih liouc taux mienh, bun mbuo haih hnamv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo naaic ganh nyungc haic. Tin-Hungh zeix mbuo naaic lengc haic. Mbuo haih hiuv duqv naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, mbuo hiuv duqv jienv bun mbuo mangc hnangv nor naaiv. Baamh mienh se mv zeiz la'guaih cuotv daaih. Singx Nzung gorngv Tin-Hungh zeix mbuo yiem maa nyei ga'sie cuotv daaih. Cin-ndaangc tin-dauh doix mienh Tin-Hungh longc nie bun qiex bieqc daaih. Yiem doix mienh oc, Tin-Hungh bun mbuo nyei maa, bun m'jangc caux m'sieqv jiu tong daaih liuz, bun Tin-Hungh hnangv nor gapv mbuo cuotv daaih. Maaih baamh mienh zorqv mbuoqc horngh gorngv hnamv taux naaiv oc. Ih zanc mbuo mangc taux fangx nor, bengh mbuoqc horngh gorngv baamh mienh hnangv cuotv daaih naaic. Gengh peix fuc haic. Ninh zeix mbuo cuotv daaih mbuoqc horngh haic. Fiev Singx Nzung mienh gorngv, yie nyei hnyouv za'gengh hiuv duqv. Yie naaic gaax mbuo, mbuo hnyouv za'gengh hiuv duqv nyei fai? Mbuo hnyouv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih? Mbuo hnyouv ngorc taux ninh nyei fai? Mbuo hnyouv lorz taux ninh, mbuo hnyouv maaih hnyouv hnamv taux ninh, hiuv duqv ninh nyei fai? Mbuo hnangv naaiv Singx Nzung sai, mouz laanh mienh oc, mbuo oix hiuv duqv. Mouz laanh mienh oc, oix maaih nyungc zaangc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic caux ninh jiu tong. Mouz laanh mienh naaic oix zuqc maaih nyungc jiu tong caux nyei. Weic naaiv ninh mbuo zaangc zienh. Weic naaiv ninh mbuo zaangc ziex nyungc, zaangc ndiangx, zaangc ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih. Mv gunv ninh mbuo ganh buoz zoux daaih mv baac ninh mbuo ganh zaangc naaic. Ninh mbuo mv haih hnamv taux weic zuqc baamh gen, gunv baamh gen dauh mienv buang jienv ninh mbuo m'zing, ninh mbuo mangc mv buatc. Yie loc hnamv taux wuov zanc yie faix coc, ninh mbuo gorngv, Orv, norm naaiv mienv nyei longx yiem mv buatc mienh biauv. Yie gorngv, Biauv zoux daaih yaauc nyei, guaih zoux norm longx daaih don jienv naaic buatc torngv dorngx ga'naaiv. Ninh gorngv mienv nyei longx ninh mbuo zoux daaih an naaic bun mienv. Yiem nyei hnyouv yie hnamv gorngv, se gorngv meih ganh zoux norm longx daaih meih haih zunc duqv mienv bieqc naaic, meih zungv gauh henv mienv mi'aqv haah. Mv baac yie hnamv oc, mv baac meih ninh mbuo sienx mienv ninh mbuo maiv doic cai naaic. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic, ninh mbuo mv hnamv taux naaic oc. Zoux nyei sic naaic mbuo zorqv mbuo hnamv taux, mbuo hnamv taux Tin-Hungh bun mbuo haih hnamv maaih hnyouv oc, bun mbuo haih hiuv duqv dingc naaic. Liuz mbuo haih hnangv nor, mbuo buatc mienh waac fangx an jienv njongc, mbuo gorngv, Orv, naaic mienh zoux mienv bieqc daaih. Mbuo hnamv taux naaic, mv zeiz hnangv, mienh waac daaih mienv hnangv nor naaic, waac dauh zungv horpc zuqc gauh henv deix ninh hnangv. Mv baac mbuo mv haih nor cai taux naaic. Hnangv mbuo buatc nor, mv maaih hnaangx ngorc daic, baac mbuo buatc mienh nanv ga'naaiv daaih don jienv wuov, dorh ga'naaiv kuv jiex nyei ga'naaiv an jienv wuov oc. Zorqv mienh haih nanv duqv hnangv nor naaic, nanv dauh zungv gauh henv deix hnangv. Mv baac mienh gueic jienv baaix norm ga'naaiv, baaix norm hieqv, daaih norm hieqv haih tengx ninh mbuo mv bei. Hnangv mv zaaic oc mbuo baamh mienh. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv duqv, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv, bun mbuo maaih cong-mengh, mv hnangv ganh nyungc nor bun mbuo haih hiuv duqv haih ginv, weic zuqc mbuo maaih nyungc hnyouv oix zaangc, oix zaangc ninh. Mv duqv zaangc zeix daaih ga'naaiv. Mv duqv zaangc heix hlaax mba'hnoi, zaangc dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, mv baac zaangc dongh zeix daaih dauh Ziouv. Naaiv hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh maaih hnyouv oix hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh lengc jeiv nyei longc nie zeix mbuo daaih. Ninh biomv ninh qiex bun mbuo, bieqc mbuo nyei mba'zorng, dauh doix mienh oc, benx mienh daaih. Dongh mbuo nzuonx qiex wuov zanc, dongh ninh bun mbuo nyei qiex aengx nzuonx mingh lorz ninh. Mbuo heuc lingh wuonh nor, aengx nzuonx mingh caux ninh yiem. Liuz mbuo nyei sin zuqc njiec ndau benx nie, mbuo buatc taux oc. Ih zanc naaiv mbuo nyei sin naaiv mv gunv hnangv zoux baac nzuonx nie, huv yie huv hnangv benx nie mi'aqv. Liuz nzuonx nie mingh oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Yesu Giduc yiem. Taux da'nyeic nzunc Yesu daaih nyei ziangh hoc, ninh dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih, dongh mbuo nyei sin zungv biopv jiex nie wuov. Fi^lipv^poi Sou gorngv mbuo nyei sin aengx goiv yienc nzuonx daaih, dongh mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang wuov, aengx gapv jienv mbuo nyei lingh wuonh benx siang-sin. Mv baac dongh ziangh jienv mienh dongh mv gaengh zuqc daic wuov deix, ninh mbuo nyei sin duqv goiv yienc, duqv buangh Tin-Hungh yiem wuov mbuonx, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc. Mbuo naaic gaax hnangv nor haih cuotv daaih hnangv nor oc. M'daaih hnangv Tin-Hungh oc, ninh haih zeix nyungc-nyungc, ninh gorngv haaix nyungc cuotv daaih. Dongh wuov dauh Tin-Hungh naaiv, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh gorngv heuc maaih njang, njang ziouc cuotv daaih wuov dauh. Dongh wuov dauh Tin-Hungh, mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaiv, zorngv mbuo hiuv duqv ninh nor, mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo mv daan gorngv mbuo gueic njiec yiem mbuo cing-mborqc hnangv, gueic njiec yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nza'hmien, mbuo zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Weic da'yietv doix mienh oc, ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv oc, Tin-Hungh Singx Diex laengz jienv bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, douz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo. Ninh zuoqc mbuo, ninh daic da'faam hnoi panh nangh daaih, benx kuv fienx. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo haih duqv njoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc, aengx haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh mangc mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zipv Yesu cing-nzengc maengc daaih, Tin-Hungh mangc mbuo mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, buatc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz mangc buatc ninh Dorn cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo aengx caux ninh haih duqv horpc nzunc hnyouv daaih. Mbuo haih caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, haih maaih baengh orn. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih duqv caux baengh orn liuz, mbuo gengh za'gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh za'eix, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, caux ninh jiu tong, caux ninh hoqc hiuv taux ninh, hnangv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic nor. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic yiem naaiv naaic, mbuo zuqc hiuv, mv zeiz hiuv taux hiuv sienx wuov nyungc. Mbuo haih hiuv weic zuqc mbuo hoqc taux, weic zuqc mbuo nyei hnyouv oix hiuv duqv. Liuz mbuo hiuv liuz oc, mbuo se haih ei jienv zoux. Weic zuqc mbuo hiuv duqv liuz oc, mbuo haih ei oc, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo nyei mouz deic naaiv nor, mbuo hiuv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih zeix yie mbuo daaih peix fuc haic. Meih longc nie nanv daaih, meih bun meih qiex bieqc yie mbuo buoz-zorng, dauh doix mienh hnangv nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo gengh peix fuc haic. Yiem naaic daaih dauh doix mingh, doix-doix mienh jiex daaih. Ziouv, yiem maa ga'sie meih zungv gapv yie mbuo daaih, bun hnangv nor cuotv daaih, bun norm process. Yiem maa ga'sie gapv daaih liuz, bun yie mbuo hlo daaih, bun yie mbuo maaih hnyouv hanc taux meih. Mv baac maaih camv mienh mbuo hanc taux zaangc nyei, mv baac ninh mbuo zaangc dorngc zeix daaih nyei. Bun yie mbuo hiuv duqv dongh wuov zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Bun yie mbuo jorm hnyouv mbuox mienh taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih hnyouv haih hiuv meih, bun yie mbuo maaih hnyouv haih ei meih, bun yie mbuo maaih hnyouv haih hnamv meih. Weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih, bun yie mbuo haih caux meih jiu tong. Zinh ndaangc ndaangc yie mbuo zoux zuiz ziangh hoc, ndaangc dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, meih njiec daaih caux ninh mbuo jiu tong. Ih zanc meih yaac oix caux yie mbuo jiu tong. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong nyei mienh, bun yie mbuo haih caux meih zuqc duqv maaih jiu tong, haih caux meih maaih horpc hnyouv, Zaangc Diex, haih maaih baengh orn, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh haic, peix fuc haic. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, zeix daaih ziex nyungc nyei naaiv lungh ndiev, yie mbuo baamh mienh gengh benx yietc nyungc jienv nyei, jaaix nyei bun meih. Meih gengh cau fiem taux yie mbuo, meih hnamv taux yie mbuo, meih zuoqc yie mbuo nyungc-nyungc meih zeix daaih. Weic baamh mienh zoux zuiz hoic taux nyungc-nyungc, mv baac meih zuoqc yie mbuo nyungc-nyungc hnangv. Weic zuqc meih bun yie mbuo maaih lingh wuonh, maaih dongh mv haih daic lingh wuonh. Zaangc Diex, laengz zingh oc, bun yie mbuo haih duqv caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh mangc mv duqv taux Ziouv nzuonx nyei hnoi. Yie mbuo mangc mv duqv taux dongh caux Ziouv yiem yietc liuz nyei hnoi. Mv baac dongh yie mbuo zuov nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih jorm hnyouv fu-sux meih, haih jorm hnyouv mbuox mienh taux meih. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo oix baaux diuh nqa'haav laai nzung, bun mbuo jangx taux gorngv longc jienv mbuo haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv diuh nzung jiez gorn taux, gorngv taux mbuo zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Longc jiex mingh mbuo haih maaih gorn-ndoqv, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz yiem Ging-Sou, zaah Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Mv deix zungv naaiv mbuo cingx daaih haih maaih wuonv hnangv jangx mbuo haiz nor, jiez gorn mbuo mengh baeqc taux mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx, qiemx zuqc Tin-Hungh, bun mbuo haih goiv yienc daaih, bun mbuo haih maaih siang-eix, siang-hnamv deix zungv oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac bun mbuo ih ndorm haih duqv haiz, hnangv nor mbuo aengx baaux guon diuh nzung oc. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih zoux duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc dorh Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux caux Ziouv ziangh jienv, dorh zien leiz daaih longc yiem mbuo maengc. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih zoux duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc hoqc zuov Ziouv nyei maengc, maiv heuc ngaengc zoux ei a'benx, weic zuqc zuiz bun gorn-ndoqv maaih wuonv. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih zoux duqv wuonv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.